sezione Aia di Bassano. A tutti buon divertimento.